Oggi Bordoli, Cristina Pasemes. Rääkisime enne Richard Murutari munadest, et on väga lennukalt oma amatöörkarjääri alustanud, et ei ole siin vaiksed kerged matsid, vaid on kohe saanud endale vastu näiteks Siim Asperki, kellegi lahing oli võimas. Nii, ootame matsi algust. Esimene raund. Richard alustab kohe väga agressiivselt. Tambet vastab jalalöögiga, aga edu ta sellest ei saavuta. See, kuidas need mehed praegu püstivõitluse asendis on, Kristen, kuidas sealt maadlema saab minna? Kui nad 11 tunnevad, siis on päris keeruline. Et eks see peale liikumise või nurga võtmisega peaks toimuma. Me nägime, et Richard tegelikult üritas paar korda maadluskontakti võtta ka, aga see oli selline pehmema poolsem. Sealt jõulist mahalingist oodata ei ole. No kui muud varianti ei ole, siis Aaliku esimesed matsid näitavad, kuidas maadlejad saavad depressiivselt käed ette panna ja lihtsalt peale joosta. Et see on ka üks lahendus. Ja. Aga nad tunnevad just üks väga ilus kohtamislöök Richard Murutarilt. Selline agressiivselt ründab ka, et passima ei jää. Alt Tambet Kajak üritab ohustada kaitsemänguga, siduda jalgadega käsi ja kaela. Aga Richard Murutari füüsis on sellest väga kindlalt üle. Huvitav, lased Tambeti püsti. Järelikult mees tunneb ennast igas distantsis väga kindlalt. Või siis oli seis seal nii kehva, et ei tahtis oma käeselt välja saada. Kindaga raskem välja ka võtta. Mulle meeldib see, kuidas Richard mängib selle kohtamislöögiga. Ootab Tambeti jalalööki ja no karistab väga ilusti käega. Proovisin poolenist vist judo heidet teha, aga unustas ära, et kimanud seljas ära. Vaatame, kuidas Tambet sealt välja saab, nagu ma ütlesin, et maasvõitlus virtuoosid kumbki mees ei ole, aga no, distants on siiski nende jaoks tuttav. Richard on suutnud ennast jälle peale poole saada ja otsib sealt võimalust selga minna, et lõpetada match kägistusega. IMAF-i turniiri formaadi reeglid võimaldavad nüüd ka pähelööki, mis tähendab seda, et kui suurt amatöörkinnastega seljas kägistust leida ei saa, siis on hea ka jätkata löökidega. Korralik siuke amatööri mäng käib, et paari sekundi jooksul üks on peal, teine on all, üks on peal, teine on, et profides sellist asja väga palju ei näe. Aga kuigi kumbki mees neist ei ole võistelnud varem IMAF-i reeglite järgi maas pähelöökidega, siis mulle meeldib see, et nad on nüüd selle paari kuu jooksul suutnud selle ilusti oma mängu siduda. Me näeme, et mehed tekitavad maas võimalusi pähe löömiseks ja realiseerivad ka neid väga hästi. No olge aus, et ilma löökidelt pähe oli natuke imelik ka. Eks ta muudab seda stiili kindlasti, et maadluses on ju eriti näha seda, et sportlased kohanevad reeglitega väga kiiresti, otsitakse kiiresti üles, kus on reeglites auki, hakatakse sinna vajutama. Jah, just. Ja samamoodi on ka vabavõitsust, kui on teada, et sa viid mehe maha ja pähe lüüa ei või. Oi, mis see siis nüüd on? Käelukvüritus ja kell päästab Tambet. Kell päästab, jah. Kas kohtunik arvab teisiti? Pastutas ära või? Mulle tundub, et kohtunik ei arva teisiti, sest nurga meeskond tuleb ringi. No see läks küll sekundite mäng. Richard Murutaril nurgas Jorgen Matsi, Tartu spordiklubi võimla peatreener. Ja nagu ennist mainisime, Tambetil nurgas Edvin Eerik Kibus, Eesti üks esipüstivõitlejatest. Arst on ka juba seal kohal. No, arstidel on kohustus Eesti sportliku vabavõitluse liidu reeglite järgi olla nurgas iga raundide vahelise pausi ajal. Et kuigi IMAF-i enda nõuded on madalamad, nõutakse ainult seda, et meedik tuleks nurka siis, kui sportlane omal jalal ei saa nurka tagasi või näitab, et ta on kergelt uimane, siis Eestis on meedik olemas kogu aeg, et kontrollida sportlast seisundit. Sekundid pausi lõpuni. Richard on juba püsti, Tambet näeb välja natukene väsinum. Tundub, et Edvini hea püstivõitlus kandub üle rohkem vastasnurka seekord. Peegeldab. Ei väsi kordamast, Richard on nüüd väga ilusaid. No, kuna Richard on arvestati rohkem võistelnud nooremast peast, ja võibolla on parem strateeg.
Teine raund. Nii, teine raund. Mis sa arvad, kelle esimene raund läks? Richard. Jagan seda arvamust. Väga ilusad tabavad löögid. Kõigi ühest maha viimisest ja alla poole, siis ikkagi maas suutsid rohkem domineerida. Vaatame, mis plaaniga Tambet mängu teise raundi tuleb. Ilmselgelt tuleb teha esimese raundis mingit korrektuure. Mis sa arvad, palju sellises võitluses Richardi pikkuse eelis maksab? No, käe pikkus kindlasti midagi maksab. Heidete ajal peaks ka nagu midagi peaks tal aitama. Palju maadluses mängib rolli pikkus? No, uute reeglitega hakkab väga palju mängima. Et pikk lihas iseenesest juba on vastupidavam. Samas olid ju maadlejad samasuguses seisus, et mitte ainult sportlikus vabavõitluses ei tule mehed meistrivõistlustele uute reeglite järgi, vaid ka väga traditsioonis alal nagu maadlus on tehtud just muudatus paar päeva enne võistluseid. Mis see muudatus läks läbi? Nii, oota korra, Tambet üritas maha viimist, aga Richard keeras selle enda kasuks. Tambet on allpool, Richard võib kontrolli ilusa giljotiini haardega, mis tähendab siis pea ja kaela kõrilukustamist. Richard on väga ohtlikus pealkontrolli asendes, vaatame, kuidas nüüd suudab lööki realiseerida. Seda kaela oleks võinud natuke kauem pookida, Richard. Tundub, et läheb oma signatuur käeluku järgi hoopis. Mm-hmm. Vaatame, kas Tambet annab selle kätte. Isenes Tambet peaks oma küünarnukid peidus hoida. Põlvedega kõndis üles ära selle ja läks ära. Match on lõppenud. Selles mõttes huvitav lahendus Tambeti poolt, et oli näha seda käeluku kaugelt tulemas. Richard Sidus oleks pidanud oma küünarnukid ligidel hoidma. Aga võibolla läks natuke ette kaotama või? Oli loogund või? Võt, seda ma ei oska Tambeti puhul öelda, kas võib see olla määrav. Ootame välja matsi tulemuse. Ametliku. Matsi võitis käelukuga